O Kibuba, ne ken agi ne kuli asütsü tashi tasen ka meshizüka, meimprongba tanela ajak nai samajang ta, teyari agi na asüngdang aser sarasademeruba, nai koda mulungur yamaji dang sang. Amen. O Tsüngrem onok semdanga. Alemli ama. Ali ajak ayimsünga. Asen den shijang. Kibur asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Mojing telok aridokjang. Onok rongnungi tanü ozü dak nü ain tashi apokjang. Kibur asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Ozü sabuba süngyanglu ajak samajang. Ne dang tsüngchir salitettsü mulung sentsübua. Kibur asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Alima tayongzükba tulu koktettsüsa alu tamenji rutettsü. Onok yariang. Kibur asen den shitulu. Onok dangi yokang. Kibur asen den shi mapaji kü dak tenzükdakjang. Tanela Temeshi putu. Tanela Temeshi mapang. Tanü lai ajungket. Kü nela ajungket. Kü nela ajungket. Tanü lai ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi alu. Tanela Temeshi asüng, hallelujah. Kodang onoki ken adentsü tenzük, Tanela Temeshi alu. Kü nela ajungket. Tanela ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi semdang. Tanela Temeshi jembi. Kodang onoki sarasadem tenzük, Tanela Temeshi alu. Kü nela ajungket. Tanela ya ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Tanela Temeshi mushi. Tanela Temeshi alu. Kodang onoki sayusengi tenzük, Tanela Temeshi alu. Kü nela ajungket. Tanela ya ajungket. Pa sangang, pa sangang. Kü nela ajungket. Ni metet kenü Kibuba kotak nung yalutsü. Pa den anogo tasen ka adoktsü. Idangji ni kü tembartem mepet nung ajurutsü. Pa den anogo tasen ka kenü adoktsü. Kibur tajashitsü. Iba anogo koda tepela litsü. Idakji sen teprang alitsü. Iba lenmang piyongji hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Kümzükba purtem ajak yangji teti alitsü. Tatem maka pa nüngsang ken atentsü. Iba sangwali nungji timtem kecha malitsü. Yisu den teti yangji alitsü. Iba anogo koda tepela alitsü. Iba lenmang piyongji hon agi menoka lir. Iba lenmang piyongji hon agi menoka lir. Aji angudang koda pelatsü. Aji angudang koda. Menen koa bener Yisui ajar. Menen koa bener Yisui ajar. Ano na temenen nung alitsü no. Ano na temenen nung alitsü no. Pai ajadang nai dang maruner asü. Nai dang maruner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tanü Yisui ne taküm akiner. Tanü Yisui ne taküm akiner. Asen arishi anogo matar. Asen arishi anogo matar. Nai honimti nungji meliner asü. Nai honimti nungji meliner asü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Hallelujah. Mulung meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Arung atianu mulung meyipang. Arung atianu mulung meyipang. Yisu arutsüba mapang tongogo. Yisu arutsüba mapang tongogo. Temeshitetba pur anir atutsü. Temeshitetba pur anir atutsü. Pai ne mulung meyipa arudaktsüner. Hallelujah. Meyipa arudaktsüner. Tang temulung meyipang mapang mali. Tang temulung meyipang mapang mali. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Nai ayimtenaka pai mangashitsü. Tsüngremi ken tenertem ajak moajang. Hallelujah. Hallelujah. Praise the Lord. Akümtsübüleba sanüker aser Tsüngrem chirtem ajak dangi Yisu temeim salem abener. Sanükeri mapang agütsü nung kanga dang pelar aser Tsüngrem Tanela Temeshi sayuba kuli kar süner. Mita tuku anepdang to, kü dang mangdang tuluka sayua liasü, aser anünglen repranga yok nung, anüng temnüng ya shiruru kodanga mungudangba tulu, telok tulu line küma sena sayu, tesüngmangtsüka liasü. Anüng ya süjima ta. Aser ni kanga dang Tsüngrem dang Kibuba ya kechi tetezü, anüng ozü ya anga yimsü nai Laishiba nung shia lir to. Nisung yanglutepba electronic kagi aji yanglur süner saka, Tsüngrem, ya kechi tamaitsü sayur ya ta ni kanga dang sarasadema liasü, aser Tsüngrem Tanela Temeshi yamai ola agi ashi, Tom Tanelai mapa inyaktsü ta shia liasü. Anungji asenok kanga dang tamangertem saksalema lidi. Media balala nung reprangertem ya, züta telene, Temtanela tesüngmangtsü mapa inakdagi. Mebilemba, aser kodanga mangashidangba atalok yonga arutsü. Tsüngremer tesayuba chilia asenok tamangertem sak salemtsü asoshi aji ashir. Asenok Nagaland dang masü koya, alima anüng kübok alirtem ajak asoshi ta Tsüngrem tanela shiogo. Anungji asenoki tanela nung talidang asen den shiti, züza melili, temokong agi ali nung tsükitir, asenok temenen den bushidi, aser asenok aortem ya mejanga melili. Yisu temeimi asenok kodanga metoktsüogo, aortem, Tsüngremi metoktsü, Tsüngremi mesendok, anungji Tsüngrem nung aoki ni tenüngsang kanga dang agütsütsüla ta asüba kü mulungjang nung jembia liasü. Aser temenen tongpang, saden tongpang, aser tem tanela ain tashi ain akoktsü asoshi asenoki kanga dang sarasademtsü ta iba jaka metetdaktsür. Tanabuba nung toklang tezükertem, senior pastortem ya anir, sanükertem, tesayulatem, toklang tezüker kibong koi nang ka lir. Asenok ajaki parnok kibong dangi motettsü saka tanep yabo mechidadang parnok atema anema aliba arishi tajung moajang. Aser tem tanelai parnok taküm kibong nunga mapa minaktsü ta asenoki item onok asemji ashitsü. Aser tanela tamajungbai taküm kibong mesendangtsü, arogo nung, yimten nung, temeneni mapa minaktsü. Kibuba, nai onok kümzükang, aser nai onok yariang ta tashi ainka meshia külemi dang sarasademdi. Hallelujah. Temeim Oba, ne tenüng asanger. Kibuba, alima nung mejungi liaka, nai ozü alimeimchirtem meimba yong, Kibuba tataloktsütem chiliadang sayu nung, O Tsüngrem ne tenüng asanger, iba yagi onoki tsübua malitsü, saka tem tanela, temenen sentong koba agi mapa inyaktsü shiogo, Nazareth nung Yisu Khrista tenüng nung alana ayur, shiruru tamajungba tanela tamajungba aintem agi, taküm kibong memeneptsü, lokti arogo Oba meraksatsü, yimteni maitsü, Yisu tenüng nung ozüng agütsür, Nazareth nung Yisu Khristai, O Tsüngrem, anüng kübok alirtem, Oba Tsüngrem taküm kibong lokti ajak Oba nai kümzüka yusangma. Tongtibangsa, ozü Nagalima, aser tamangertem nai kümzükang ni. Kibuba na lemer shinga maliago, ozü tashi agi kümzüktsü mangoba ne, Kibuba. Ne dang tekümzük meshir, aser onok tanela tenük lapokjang, tanela mulungjang lapokjang, iba tamang yagibo onoki tem tanela tashi makoksa to Kibuba. Anungji nai tanela tashi ka onok dang meküplokjangma. Saksalemba tanela nai koangma. Tsüngrem ano maneni ozü lenirtem, senior pastor anir, toklang tezükertem, taküm kibong ajunga nai anema aliba arishi anogo tajung moajang. Nübur mechi nung parnok taküm shi nung tanela nung ano nai abensa moajang. Kibuba parnok taküm kibong nunga temeneni mapa minaktsü. Yisu, ne tekümzük, ne teyari meshir, aser tongtibangsa, temenen tobang akoktsü asoshi, onok tamanger shia nem. O Tsüngrem, tanela tashi aingkua, saksalemba nai koang, aser ne chirtem nai kümzükang ni ta, temenen mojing mak südakja, Yisu tenüng nung taochi meshia sarasademer, nai mulungba madang sang. Amen. Ajak dang Yisu temeim salem metetdaktsür. Evangelistic Committee board-temi asenok den ken ajanga ayongzükogo, ano iba den ken tanela kuli süba koba agütsür. Maneni Satan sentong mataloktsü asoshi, asenoki sarasademdang atadi. Nüngdaker yamai metetdaktsür. Asenok iba hopta ya Christian kibong hopta lir aser item anogotem nung Popar, Honibar, tanü Deobar tashi sentong tajung agiar dagi, aika temoatsü ngua agi dagi ta ni amanger. Aser maneni ano tanü iba onok jembidang Christian kibong hopta indang temoatsü angutsü sarasademdang atadi. May 20 nungi 23 Mother School agitsü, tetsürtem school. Asüng 4 baji nungi tetoktsü. Tenüng agüja malitsü akok, saka magütsüyonga shinoki tener, yangi arogo office nung dang agitsü anungji, iba office complex nung ya azüklen yadoki room kar lir dakji agitsü anungji 4 baji nung arung ta metetdaktsür. 4 baji. Asüng Mother School 4 baji nungi tenzüktsü. Reverend Doctor Lima Jamir, Associate Pastor, Mangmudong Laishir sentong nung. Mangmudong imdak tendaki takok angutsü asoshi asenoki sarasademja atadi. May 23, iba anogo ya Women Ministry ajanga sentong ka ayongzüker. Aser ibaji alima tensaden apet ta ashir. Iba tensaden apet anogobaji LGBTQ iba indangbaji seminar agitsü. LGBTQ seminar agitsü. Kibong shia dangi mapang aser anogo koma asütsü aji program lemyonga arudaki. Anungji iba sentongji nenoki junga dang züngdanger adentsü mepishia metetdaktsür. Kümshia inyakba ama asen arogo nung theology azüngertem aser secular azüngertem asoshi scholarship sa agütsür. Ao ajak nung magütsüteter, saka shinok kanga timtemer ta asübaji abranger agütsür. Saka ano yangi temetettsüka secular azüngertembo shinok master degree and above azüngertem lir ta ashir. Master degree ser tema azüngertem. Lower class lem masü saka master degree ser tema azüngertem. Parnok asoshi dang agütsütsü. Anungji Mister Chungshiman, Mission Director, pa den tongtep rateprabang ajungtsü ta metetdaktsür. Asen arogo nung Father School agiogo. Aser iba nung nisung 17 graduate süogo, temoatsü anguogo. Koda aden aser yamaji taküm temoatsü nung arogo anitsü, kibong anitsü asoshi asenoki sarasademtsür. Asen arogo nung ano maneni nenshia metetdaktsür healing service. Popar anogo, Wednesday anogoba ya, 7 baji nungi 8 dang yangi telaki front nungji asenok prayer room lir, aser counseling room lir, conference hall lir, idakji agir, 7 baji nungi tenzüka. Anungji healing service ta asübaji aji temang timtemer tema nung masü saka counseling, school hour tema, tashi mangar tema, tashi dangaba akümtsü asoshi, students tema, item counseling sha teti, Doctor Moaba ajanga agütsür, onok ajanga agütsür, ano tsübur shinoktem, adianutem shinoktem Tsüngremi tanela sempet tajung agüja li parnoki Tsüngrem tenüng nung yarir, Tsüngrem dang taneptsüba mishitsür. Anungji shinoksa taneptsüba temang tanela nung nüngdaka lir. Every Wednesday, 7 baji nungi lir. Anungji, idakji ano maneni pelashishia arua adentsü asoshi nüngdakbabur jaoker. 22, May 22, aonung nungibo asenok evening worship service ya mapang melenshir. First bell ji 4 baji ata nung asütsü. 5 baji nungi tekülem tenzüktsü. Evening worship ji asenok 5 baji nungi tenzüktsü ta mapang melenshiba ka aji metetdaktsür. May 22 nikongdang nungi aji tenzüktsü. Reverend Wati Jamir, Insem Fellowship nung toagi Tsüngrem osang bendagi, pa asoshi asenoki temulungjang nung sarasademsa aradi. Tanü asoshi nüngdak yangji atemer. O Kibuba sanga, kin ajaki, nisung ajaki pa ayima sanga, kechiyong asentsütsü pa yimli bilem tulu lir. Aser Kibuba tamang katepaji teti tatem ka lir, nenoki Kibuba sangang. Khristar arogo nung tetidang aküm agüja aliba sanüker, aser Khrista zü agi alangzükba amangba purtem, nenok ajak dangi Khrista nung temeim salem abener. Tanü Khristan kibong hopta sentong tatembangbuba nung adentsü koinaka arogo, menden tenüng nung pela agizüker. Aser ailen senzür aser media sabang ajanga, iba sentong nung koinaka tendaki nenok ajak dang kanga dang pelar, Tsüngremi nenok moajangma. Tanü temeshi amungnü, Khristan kibong hopta tatembangbuba sentong nung adentsü koinaka arogo, asenoki pa külemtsü asoshi Tsüngremi maongka moatsüba atema Tsüngrem nem tenüngsang agüja, Tsüngrem nungi temoatsü kabosa ngur aotsü asoshi, sarasadema amentsü ayongzüker. Tanü iba sentong anitsü asoshi, maongka kü nem agütsüba atema kanga dang pelar sentong yangludang aser Tsüngrem tenüng asanger. Tanü agitsü sentong yamai sünga metetdaktsür. 19 May 2024 Sunday Devotional sentong mapang 10 jata. Sentong anir Mrs. Tongpangla, o jembir Reverend Kika Jamir, telok ken 36, sentong ana sarasademtsü tera temelenshi lir, Dr. L. Daniel Longchar ta lir, saka pa melena Mr. Chungshimanen Mission Director ta litsü tenla bendentsü, sentong pezü, temeja ken, Talimeren and family, onük, takoker Khristan kibong, Rom 8:31 nungi 39 tashi, tatem ken, 152, tatem sarasadem telok ta, tanü agitsü sentong lir. Asenoki tekülem mapa tenzüka, ken ka tendi, ken züngdangba 36. Ken züngdangba 36, labu ka lir bangla asenok ajak külemi, iba ya choir master-i anir tendi. Tsüngrem dang sentsüwangshi tulusangma, pai asen meim nung pajir agütsü, pai pa taküm tenla ka agütsü nung, ajaki tetsü taküm sengküm lapu, Kibuba sangma, pa ola angangma, Kibuba sangma, nenok pelatema, Tebu dangi aru Yisu ajanga, pa mapa atema, pa nung uluja, na bensa tekümtet, pa züi ali, tamanger shiata, Tsüngremi nangzür, tesem matsümenen, nisung amangra, idang yongji sa tatok agizüker, Kibuba sangma, pa ola angangma, Kibuba sangma, nenok pelatema, Tebu dangi aru Yisu ajanga, Tang nungi tenzüker kechisang yakodirtem ajak nung Tsüngremer temoatsü, leniba meshia sarasademtsü Mr. Jungshimanen, Mission Director, tang mawangtsü. Sarasademdi. Temeshi, temeshi, temeshi Kibur taküm Tsüngrem, tebur tajung anepdang, iba tesüngchem anogo nung, nai onok ajak anema lia moatsür, na külemtsü, ne temeshi tenla kidangi aniaru nung, Kibuba onoki ne tenüng asanger, aser ne tenüng ajak madak tematiba nung ajungkoter. Na tesümangtsü tashi tulu, saka ainai tzümilungi, taochi agi talubusa aliba Tsüngrem ta ne oi ashi nung, O Kibuba, onok kanga dang temoatsüba ta onoki ne tenüng asanger. Ne tesümangtsü aintem bilemdangdang Kibuba, tsü onok meimchir kechi aka nai oda onok ita tashi meimtsüsa. O hallelujah, Kibuba ne nem tenüngsang tetushi maneni agütsür ni, onoki pelar aser ne tenüng dang maneni asanger. Kibuba, na tesümangtsü Tsüngrem, na atangji chichiba Tsüngrem, saka tanü alima nung Kibuba, meimchir tashi mait ajanga, pei sasa Tsüngrem aika yanglur, tai lenmang nung onok nemtener, aser onok aibelener. Kibuba, item asoshi ano na yimli bilema taochi sayuang ni ta ne dang maneni mepir. Kibuba, tashi mait medok mepre kidang sanga liaka nai maongka tulu agüja, ne o angashidaktsüogo, na agizüktsü mulungjang nung jembiogo, saka Kibuba, alima nung dang alir asünung, ne den mejajateti atsüngzüka aoba pur, tashi maitba purtem onok aogo. Kibuba, tanü onok yangi arur na külemdi asüdang, Tsüngrem, onok tashi maitbatem nai bilemtetdakjang. Onok tashi maitbatem onoki meimshia mali ne tsünang tatok nangzüker, ne chi taküm kaka ngur onok meyipa aotsü nai taochi agüjangma. Kibuba, ne o angenaka, tenarong ana kümer ne o mangashiba pur jenti dang lirogo. Tsüngrem, nai oda parnok nem taochi agüjangma. Ne mapa inyaknaka joko alishi agi temang nung tashi miti meinyaktetba jenti lirogo. Kibuba, saka tenük telen shidak yur, temang shidak lir, saka ne kuli mesüneba, na dena mekülemneba, O Kibuba, atsüngzüka aoba amangba purtem jenti dang lir ni. Na yimli bilema, onoki iba ya rajema angatetdakjang. Kechisarena na asoshi mapang ka dang lir, Tsüngrem ka dang lir ta nai shisüra, onok anema alidang, tashi ita alidang, makakasa Kibuba onoki tangatetba agi na tenzüktsü. O Tsüngrem, onok sentsütsür tamanger kaka masütsü meji, Kibuba nai onok den jembiangma ta ne dang mepia sarasademer. Kibuba, na külemnü kasa temang nung tashi mait mokokmi na aliba ajanga, pei takdang nung, pei shirang ipten nung mejanger, hospital taba balala nung mejanger, mesüra Kibuba kibong kur balala ajanga, na tekülemdaki arua na külemnüka mekülemtetba pur nemjema koi lir Kibuba. Na taochisang Tsüngrem asünung nai parnok den jembiang, nai parnok nem lenmang lapokjang, aser tamanger telongjem külemba nung parnoka shilem agitettsü Tsüngrem, nai mulungba aser taochi agüjangma ta ne lari mepir. Kibuba, nai arogo tulu tajung moatsü, saka Kibuba, onoki nai akineba ama meinyaktetba ne santem memesütetba tashi mait jenti lirogo. Kibuba nai tatok agüjangma, nai shisatsü agüjangma, aser Kibuba santem shidak mesütettsü, sanükertem aser tenzükertem dena nai jembiang ni ta Yisu tenüng nung onoki tashi maitbatem asoshi tatok nangzüka ne dang taochi mishir. O Tsüngrem, temang nung mokokmi liaka koika yangi na külemtsü asüng ta saro mena lir, nai kongshiang iba mapang nung, na taneptsür tulutiba, O Kibuba anungji nai anepjangma ta Yisu tenüng nung ayimtena mepir. O Tsüngrem, onoki ne dang sarasadema, iba sentong asoshi, Christian kibong hopta asoshi sarasadema taogo. Aser nai tesüngjemba nung, tsüsambobong tajung yutsür onok tang tashi Kibuba nai aniba asoshi pelar. Tanelai aniba kibong nung, aser kibong nung chirnur, aser takokba Christian kibong item onoktem nung, Kibuba onok temoatsü angur, tanü temoatsü angutsü asoshi onoki yongya süda atadang, nai jembiang mano, ta ne dang maneni mepir. O Kibuba, menden nungi tenzüker shilem akirtem ajak nai maneni amshiang. Tongtibangsa yangi koika mokrema mena lir, Tsüngrem, onok koda aru, iba dang nungi jenjang temaba nung meyipa aotsü ashi, onok teka tazüng shinga meyipa maotsü. O Tsüngrem, temalen, tezülen, jaden jaraba, temulung, nemtena, tezülen yaoba, item ajak nai sotang, aser Kibuba Yisu, atangji nung, oji nung, nai akineba ama külemtettsü, onok nisung shia taküm semdang ama. O Yisu, nenem dang iba mapang asoshi tenüngsang agüja. Item tekülem sentong metembang tashi ne taochi leniba akiner ni ta sarasademer. Item ajak nai koda mulunger yamaji dang sang. Amen. Kü kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ter shilem ajunga ter züngdaki kidangi bener arung, aser iba ama ni tendangang ta temeranger Kibubai ashir. Aser ni nenok asoshi anüng kechiba lapoktsütisü melapoktsü lir, aser nenok asoshi temoatsü moshia mayim tashi meküpzüka yoktisü meyok lir reprangang. Tang iba mapang nung, ter shilem temoatsü balala nungi bendenba aser Tsüngrem nem tenüngsang agütsüba mapang agidi, aser iba agizüktsü asoshi asen sanüker nem benang agütsü. Tela ka zünga metetdaktsür, Mr. Mrs. D. Alem Jamir, kar meshitetba tela sen 42. Tanü tetelartem ajak Tsüngremi moajangma. Asenok teloki ken ka dena dali. Ken züngdangba 182. Hymn number 182. Yisu nem ni mulung bensa kü ajunga agütsür. Pa taküma na meyima pa tenteti alitsü. Kü ajak pa nem bendanga yutsü. Temeimba kümtetdakba ni ne nem yutsü. Yisu nem ni ajak yutsür, pa tsüngdanga putaker. Ali pela ajak toktsü, Yisu tali agia. Kü ajak pa nem bendanga yutsü. Temeimba kümtetdakba ni ne nem yutsü. Yisu nem ajak agütsür, kü ajak nem sasa agütsür, ne meim aina kisenjang temoatsü moktakjang. Kü ajak Iba tela mulok Tsüngrem nem tenüngsang agüja agizüktsü asoshi, asenok ajak ken nokdaka alati. Ni sarasademer. Temoatsüba Tsüngrem, kidang kibong nung nai talubusa moatsüba nungi, adianutem koikati sarasadema, atentena ne temeim angateta, item ajak Kibuba nungi aru ta angateta, ne kidang chiyongtsü agütsü asoshi, ne wadang asoshi, nüksüma koikati tangatetba agi tela benarogo. Kibuba, ne yimli asoshi telartem, nai mesongtemer, nai parnok moshia moatsür, ne onok shia lir. Taküm arishi talang nai agütsütsü. Ano tali tali nai ne dang telatsü züi indaktsütsü. Ano tembartem shinoki telatsü memetet, na külemtsü memetet, tejangraba mali. O Kibuba, nai parnok nema tangatetba agüjangma. Na Kibuba Tsüngremi parnok den aina agi nai parnok den jembiangma. O Kibuba Tsüngrem, tanü iba tela mulung nung, tanela tekülemba mulungsen ajunga yangi inoka lir. Aser Kibuba, nai moatsüba kechi sena ajak nungi ne dangi tela benarogo. O Tsüngrem, item telatem meshitetjang, merütetjang. Ne sentsüwangshi asoshi ana aser talang ajak nung nai amshia, item rongsentem yagi tanela kümzükba mapa nung nai mazüngi inyakdakjangma. Kibubai moatsü nung onoki ne tenüngsanga, Yisu tenüng nung tiang lur Tsüngrem sarasademi item ajunga ne mulungba amadangsang. Amen. Temeja ken, Mr. Dalimer and family, tang par kibong nem mapang agütsü. Mapang tajung asoshi kanga dang pelar. Ozü kibong den yariteptsü asoshi yangi tenzüker Mr. Jungshi Manen, Mission Director, pai guitar ajanga yaritsü, aser Jabaso Maongmen, Tambusang, pai piano atemtsü, aser yangi Jabaso Tumba, tenyulung kenati atentsü, talakbaji ano ola matokteter, taji tarutsü nung, onok ajaki külemi atentsü, sarasadema dar, Khristan kibong, takoker Khristan kibongji, Khrista dak metaloka ali nungdang, Khrista dak tangloka ali nungdang, takoker Khristan kibong kümtet Rom 8:31 nungi ibaji angutsü. Tongya Tsüngremi tenteta yutsü, Khrista meim agi alangtet. Tsüngrem onok anendaka aliba, ibai Tsüngremi nungloktsüba. O arung Khristan kibongtem, Yisu Khrista dang talokti. Takoker Khristan kibongji, Khrista dak metaloker. Kibong nung timtem tejashi alidang, makamai tia nung alidang, Kibuba asentem par tajungtiba, pai asen nüngdak temperitsü. O arung Khristan kibongtem, Yisu Khrista dang talokti. Takoker Khristan kibongji, Khrista dak metaloker. Takoker Khristan kibongji, Khrista dak metaloker. Tsüngremi moajang. Ken süla tajung den, tetezü tajung agi, takoker Khristan kibong akümtsü asoshi koba tayongzükba tulu ner kibongi tajungshiba ken ajanga agütsür kanga dang pela agizüker, Tsüngremi tenzükba wadang den ano ner kibong jala jabaso tali moajangma. Onük dangjagi meyipdi, takoker Khristan kibong, Rom 8:31 nungi 39 tashi, o jembir Reverend Kika Jamir tang mapang agütsü. Yangi teti dang akümtsüba aliba, menen Paula, ano yangi tesentepertem, Christian kibong ka südaktsüba asoshi, asenoki Tsüngrem tenüngsangdi. Ano tanü yangi asen music director Talimerner kibong, sübur anir tanuri kanga temba ngudangji kanga nükshia branger, aser ji takoker Christian kibong baji baji lir. Takoker Christian kibong. Tanü anogo tepiyong ya, kaka nung zülu nunga, zülu masüba masü aji. Takoker Christian kibong. Takok, takok, takok ta asübaji. Tamakokji aika dang alitsü. Saka takoker Christian taküm yimiabaji koma ta züludi asünga mezülu masü. Iba onük jembitsü asoshi Tsüngrem tenüngsanga bilemer, ni yangi asenok den laishibaji Rom tapu 8 tokong 31 nungi tatsüka zangdi. Rom tapu 8 tokong 31 nungi. Ajangla item indang asenoki kechi ashitsü? Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba lir? Shibai pei chir süita moyoi, asenok ajak asoshi bendanga agütsü. Pai ano asenok nem ajak magütsütsü ma? Shibai Tsüngremi shimtetba pur anema aitsütsü? Tsüngremi metendaktsür, taitsüba shiba lir? Khrista Yisu shiba asü, ao, saka tasen nungi shia aru aser shiba Tsüngrem tashi chilen mena lir, pai asenok asoshi mepishitsür. Shiba aitsütsü? Shibai Khrista temeim nungi asenok piladaktsütsü? Timtem tekangshi mesüra, tushi mesüra, shikangshi mesüra, ayawara mesüra, mangsa mesüra, lendong mesüra, nok item yagi kokar ma. Zülua aliba ama, na atema onok anogo tepiyong tepseter. Tetepsütsü san ama onok züngshi. Ajangla item indang asenoki kechi ashitsü? Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba ali? Kechiyong tasüba süshia, taküm süshia, kotak tenyartem süshia, yimsüsürtem süshia, tang alibatem süshia, tarutsü alibatem süshia, ain aketbatem süshia, tema nung alibatem süshia, telung nung alibatem süshia, tangar tiangluba osü süshia, asen Kibuba Khrista Yisu dak aliba Tsüngrem temeim nungi asenok piladaktsütsü, kecha ya makoktsü, ta ni chichia amanger. Hallelujah. Tsüngrem taküm o lir. Koi ka tiang ashiko, Tsüngremi moajangma. Ni asenok den Tsüngrem taochi mishia sarasademtsü. Asenok ajak ken nokdak atadi. O tianglur Tsüngrem, taküm Tsüngrem o angatettsü asoshi, onok tanela tenük lapokjang. Tanela tenarong lapokjang. Ne o angashidang kibong aneptsü. Ne o angashidang taküm rangpen aneptsü. Ne kilir yang nungi ne o pelenzüka yoktsü. Onok tsüngda nung kotak tenyar o pelener sangma. Yisu tenüng nung tianglur Tsüngrem sarasademi majunga ne mulungba madang sang. Amen. Amentsü. Takoker Christian kibong. Rom 8:31 nungi. Kibong, ibai Tsüngremi design asüba ka lir. Tsüngremer mangdang ka yur. Kibong ya yanglua lir. Aser iba kibong ya pa sentong, pai koba design asü aji na ajanga, ni ajanga Tsüngremer sentongji, par mangdangji ataloktsütsü. Tsüngrem sentong tulu lir. Aser aji nai angatetra, ni angatetra, takokba Christian kibongji asütsü. Tsüngremer mangdang ka ataloktsübaji, Ao Tsüngremibo aji design sadokogo. Saka Tsüngrem sentongbaji, na ajanga, ni ajanga ibaji ataloka inyaka aotsüba. Tsüngremi iba responsible ji, khuretbaji, Lipok nung ya asenok nem agüja lir. Lipok tapu 2, 3 züngonga arudang tali angatettsü. Mangdang, Tsüngremer mangdang. Anungji Tsüngremer mangdang ja ataloktsütsü asoshi, asenok chilia sarasademba. Khrista nungji chilia. Kanga tongtibang aji advance nung kodang mangdang ka ataloktsü asoshi na chilia mernem lir, ni aji iba chilia mangdangbaji mio lir. Tsüngremer mangdangji arshia inyaktsü nung dang asünung. Ano aji asünungba kanga chilia iba mangdangbaji yur sarasadema tettsüla. Ibaji makarabang mataloktsütettsü aji. Tangbo ataloktsüba masü. Nai Tsüngrem den jembia ibaji ataloktsü. Anungji chilia mangdangbaji kanga tongtibang lir. Kanga complete set nung dangbo kibongji agüja mali Tsüngremi. Senti oset ka, hon, taribi, asenoki agineba diamond, itemji jenjang tulu den lir. Israel nung itemji, aser alima tesem balala nung Tesüngmangtsü itemji, meyuteter, coal nung adokdaktsür. Itemji kataser, aser aji meyuteta adokdaktsür ya. Alima nung diamond tajungtiba adokba Israel lima ya ka lir. Saka aji diamond ji kanga complete set nung mangur süngdo. Tatutsü lir, tesüpra lir, sa itemji meyuteta cutting baji shidaksa ata asünung. Nisung yaji amshitettsü. Sapua agir. Israeli parnok lima dangi, rough, onang aji diamond ba aiter. Aser parnok aji tesüngmangtsü gold nung süsa yanglur. Aser parnoki tanga lima dangi ibaji yoker. Kibongbaji, takoker Christian kibong ka asütsübaji. Alimai nükshitsüsa, alitsüsa, agitsüsa. Diamond, sentsüprang, jenjang akaba osüka. Machine nung süsa yanglur aküma keta tetsüri agir, tebur ya yamaji kiri nung mesüra bang anguti nung itemji agir. Jenjang ka dang tulu. Christian kibong ka yanglutsübaji. Mapang agia, mapang indoka, Tsüngrem den jembia, bilema, inyaktsübaji ka dang tongtibang lir. Christian kibongbaji aji, takoker Christian kibong ka asütsübaji. Tashi nemeter ashiba. Mezüngbuba nung lemsa külemi sharing aliba ya. Shisatsü nung, kenu nung, ajak nung. Kati ka shisatsü agüja lemsateba alibaji kanga dang tongtibang ta asür. Iba den temeim aser Tsüngrem tsübuba, ibaji dang takoker kibonga ta asür. Lemsaba ta kodang asür, na ya majungago, ya melenshang ni ta shidanger. Kati ka, ya tajunga ta ashir. Aji accept süteter, melenshir. Takoker Christian kibong. Takoker. Kibong nungji yamaji. Takoker, takoker ta asübaji aji. Kati ka tia balala nung meima bilemtsür, aria bilemtsür. Tsüngrem akümtsübur. Tsüngrem akümtsübur mesüra, aji takoker Christian kibong masü aji. Anungji, chir nunger apu ani külemi longshimer. Lemsateba ainbaji, amaliteba ainbaji, takoker Christian kibong. Tsüngremer entrance nung Adam aser Eve kibongji tenzüka ja. Anungji kibong ya ne entrance nung tenzüktsübaji masü. Kü entrance nung tenzüktsübaji masü. Saka Tsüngremer entrance nung, Tsüngremer mangdang ka lir. Aser aji angateta tenzükra bangla, koda takoker kibong asü, koda tepela kibong asü, koda jangratemtsü kibong asü aji ta nüklai arua bilemer. Tazüngkunem 6 tukong 1 nungi ta kodanga zünga ludir yangi kibongtem liaotsü asoshi, taküm lokti liaotsü asoshi, Tsüngrem tenzüker Mosai Israel chirtem Kanan lima nungji parnok promised land nungji par tebu Abraham dang nangba lima liaotsü asoshi, Tsüngremer otsüzüng ozüngtem agütsüba angur. Nenok iba tenangzükba lima nung liaotsü, tebu Tsüngremi moatsüba lima nungji liaotsü ta shinüba koji no. Na aser ner chirtemi Kibuba Tsüngrem tsübutsüla sür bangla, arishi anogo talanga alitsü nenok idakji ta shi. Shingai yakta mesüner. Ano jungi shingai taküm ya metembangner. Na aser ner chirtem. Tazüng kodem trok nungi zünger, tokong ka nungi. Jangartema liner bang Kibuba ozüngtem benshiang, tzüzüng ozüng. Tsüngremi agütsüba Mosa ajanga, Tsüngremi koba Sinai tanep nungi agütsü, Tsüngrem ozüngtem benshitsü, mezüngbuba nung. Aser aji ne arishi anogo asütsü ta shia ja. Asen mulungjang nunga Tsüngrem ozüngji teti benshitsü yudi. Tokong pezü nung angang O Israel, Kibuba asen Tsüngremji, Kibuba ka dang lir ta shi. Tsüngremji aika masü, saka ka dang. Tanü asenoki Tsüngrem aika yangluteter. Aji takokba Christian kibong mesüdaktsür. Rongsen Tsüngrem, asen yanguba degree ji dang asen Tsüngrem kümdaktsüra lir. Asen position ji dang asen Tsüngrem kümdaktsür, chuba menden ji dang asen Tsüngrem kümdaktsüra lir. Item atemaji dang asen mapang, rongsen, tashi, ajakji. Sürabangla tamakoker Christian kibong akümer. Takoker Christian kibong ka südaktsüner. Tokong pungu nung anungji, nai Kibuba ne Tsüngrem, ne tanela ajak agi, ne tashi ajak agi meimang ta shi. Tanela ajak, tashi ajak, tashi. Ne tebang tashi, ne rongsen tashi, ne tashi agi Tsüngrem o azü ita yuba, ne tashi ajunga agi, Kibuba den mapang indokba, ne tashi amshia, kibongji yanglutsü indang ashir. Ya tokong tenet nung, itemji nai ne chirtem dang nendaka sayutsüla. Tsüngrem oji nendaka sayutsüla ta shi. Temeimba tianutem, nai nendaka sayuter ma, meyipa bang ta asenoki nendaka sayutsüla. Kidang alidang, mijang dang, sak dang, chirnurtem sayutsü indang ashir. Chirnur alima, iba digital world den, technology den, talangka dang pela oa tokogo. Aser parnok tenük temulungjangji. Asen den kidang lir, saka oa alima tatemang külen parnok jajader. Ibaji ani arua Christian kibong nung anioka parnok mendaktsür, Tsüngrem akümtsübuba taküm ka südaktsütsü atema, tebu tetsütemji Tsüngremi responsible ji agütsü aja ya. Anungji tang takoker Christian kibong asütsü. Takoker Christian kibong ka asütsü asoshi, mapang ajak nung kibongji azüoka külemi, külem, külemi. Tsüngrem o bushiba mapang, Tsüngrem külemba mapang, kidang kibong nung alitsü merangang. Tebu ya tetsü iba mapangji miss mesü inyaktsü merangang. Kibong den mapangji indokang. Tebu nungi shir tanur tashi, tetsü nungi shir tanur tashi, Tsüngrem o nungji azüokdakja. Tekülem mapang nung külemi shilem agiang. Külem, külem, külem. Tebu tenü tao nungbo nai kandaka asütsü. Tekülemji ta. Tsüngremer ozüng alima, tsürabur ozüng ka amer anitsü ka dang tendaktsü. Menungra bilemtsüko. Nai tanü anibaji. Parnok asen nungi wor külen, iba telongjemji menungra bilemtsü. Nai bilemdang, ne tsürabur tanü aliba to. Ao karbo yamaji mesüa litsü akok, saka nibo kanga dang menungrar, kütsü kübo kibongji. Parnok den alidang anepdang aonung Tsüngrem den mapang indokba, tekülem nung mapang indokba, shilem agidaktsüba, aser idakto asenok koda train asü. Kanga menungra bilemer, tanü parnok mali. Saka parnoki kanga sweet memory. Tebilemtettsü tajung yuja lir. Remshilu mejakba shiruru ama aji bilemteta inyaker. Kütsüibo, kübuibo, yamato ani, ni anite, mulungteter nung. Asen bilemteta asenok pela war lidang Tsüngremi benshitsüsa. Tsüngrem shika nungi ka aodang, Tsüngrem metsü mesamatsüsa asenoki mapangji kibong den indoktija. Mangbo mangyima meleli asenok. Tsüngrem o nung ano kechisa ashir. Pa tenüng agi azüngashitsüla. Azüngashiba, covenant yangluba, tezüngtepba yangluba indang ashir. Tsüngremi na tamakok ka nung alidang, na timtem nung ka nung alidang, shisabulu nung alidang, na ni ta südi. Idangji na tezüngtepba ka Tsüngrem den yanglushiang. Ni Kibuba den jajatsü, ni Tsüngrem madoktsü, Tsüngremi ni kanga meimogo, Tsüngremi ni kanga yarigo ta shiang. Na timtem nung alidang Tsüngremi na anitet, na iji tamadokaji. Nibo tangar malitsüba masü ko ni ta. Kü nem Tsüngremi takok agütsü ko ni ta. Tsüngrem tezüngtepba kiang. Sir, na takoker Christian kibong asütsü. Saka Tsüngremi anitetba ama toker jajara, tamakoker to aji. Tamakoker to. Ano, tekong 15 nung, Tazüngkunem 6:15 nung, kechiaser nenok rongnung aliba Kibuba ne Tsüngrem, tenük miba Tsüngrem lir. Ashiko nenok anema pa aina adoktsü, pai nenok alijak nungi samatsütsü. Na meketa aliba bendanger tsüngrem sülen manidaktsüla, ano tekong 14 nung ibaji shia lir. Ni aiben Bible marur. Na meketa aliba bendanger tsüngrem sülen manidaktsüla. Tanü India lima nung Christiantem rishikangshiba RSS tem ya lir. Shinoki Christiantem rishikangshir. Aser RSS temi ayuba party baji BJP party ya lir. Parnok indang, anoji parent body baji, BJP indang parent body baji, RSS ya süngdo, kechiba parnok ayuba asüngdo ya. Anungji parnok tashiji, Christiantem anema nokdakba RSS temji, tashi oludaktsütsü atema asenoki meinyaktsüla. Parnok supporter ji asenok masütsüla. Kechiba parnok dakji nungbajibo, koda aser India lima nungji, India culture baji, India religion baji, Hinduism baji, akanga odaktsütsü ta asüngdo RSS nükji nungji. Idangji asenok Christian kibongtemi kechi langzür. Na meketa aliba bendanger tsüngrem sülen, na manidaktsüla kodi, bendanger tsüngrem. Hindustem tashi olua kümdaktsütsüsa parnok yimsüsübaji. Asen iba chuba menüng ka angutsü mechi nung, asenok yimer ajungketsü mechi nung, asenok Dimapur ajungketsü mechi nung, idakji asenok nübu mazüktsüla. Rongsen angutsü mechi, chuba menüng ka angutsü mechi, Khrista yoka mashitsüla. Tsüngrem o kechi ashir. Tsüngremji tenük miba Tsüngrem lir, tekong 15 nung, tenük miba, tete tenük meremba Tsüngrem. Tsüngremi tamajungji tenük meremer. Odangbo meyutsür. Na ni, tamajung leni oa tokra banga 15 nung ashibaji. Tsüngremi ibaji, meremerang ner, tenük miba Tsüngrem. Tamajungji pai samatsütsüba sa iba anemajibo. Asen kibong anema, na anema, asen lokti anema, Tsüngremi nokdaktsüba sa, idangji asenok mejembutsü. Yihusa, tang Israel nüburtemi yamai ashi ai. Yihusa 24 tekong 18 nung ya. Kibubai Amon nungertem onok jakdang nungi aritok. Anungji onoki Kibuba tenzüktsü. Kechiaser pa asenok Tsüngrem lir. Hallelujah. Kibubai Amon nunger, tetezü Israel nung tsükchir, parnok samatsütsü arubatem aritok ta asür. Anungji Tsüngremi onok anema aruba, onok maka mai kümdaktsütsü aruba, onok degree maka kümdaktsütsü aruba, onok economic low südaktsütsü aruba, onok kibong samatsütsü aruba, yimten samatsütsü aruba, Amor nungertemji Kibuba onok nem kokdaktsü. Onoki noknü mamshi. Ni nang nung metebar daktsü Amor nunger. Ai, tesüngmangtsü to aji. Tsüngrem dak amangba agi. Tsüngremi parnok noknü agi rara magaktsü saka ni nang tila ka nung. Kayonga dang lokti aru meteper daktsüji to, Amon nunger ajak jenshi, chubatem samatsü. O, Tsüngremi onok atema tulu inyakogo. Onok amajok nung nübu mazüktsü. Aser nübu mazük. Onoki Kibuba Tsüngrem madoktsütsü ni ta, Yihusa dangji, Israel nunger jagi, kibongtem jagi, lokti jagi, ashia ni. Yihusa 24. Tekong 12 nungi züngra bang asenok item ajakji shia angutsü. Tanü Tsüngremi asenok yamai meimba yong, asenoki ibaji ashitsü. Ashitsü kanga dang tenüngdaktsü lir. Saka Yihusai parnok dang, ai, Tsüngremji temeshiba Tsüngrem lir. Nenoki metenzüktettsü aji, ta shi. Tata Yihusai akangshidaktsü alima, nenshi metetdaktsür. Tokong 19 nung aji shia lir. Nüburtem dang ashi, nenoki Kibubaji metenzüktettsü. Kechiaser paji Tsüngremji temeshi lir do, ta shi. Aser paji tenük meyipa Tsüngrem lir ta shi. Ner tsübur nemi tenzükba Tsüngrem akinang tokong 14 nung shia lir. Nenoki shiba tenzüktsü, tanüsa shimtetang tokong 15. Yihusai parnok nem tasüita nangakdaktsüner aji. Ao parnoki ashi, onoki medoktsütsü. Kechiaser Tsüngremi onok ya tashi ajungket ta shir no. Saka to Yihusai mani parnok dang ashir, medoktsütsü ama, ne tsübur temi külemba, Tsüngrem dangi meyipa maozü südi. Tenük meyipa Tsüngrem ako ne, Tsüngremji. Tangar Tsüngrem, bendanger Tsüngremji tekülem ma no, iba tsüngdangji nenok tapudak ma no. Oda nenshir. Nüburtemi ashi, medoktsütsü aja, maotsü aja. Parnoki ashir. Saka Yihusai maneni, maneni nenshi ashir. Tanüsa shimtetang. Temeim adianutem asenoka medoktsütetba temenen kar liasü. Tanüsa shimtetang ta asür rongto. Tanüsa shimtetang. Joko temenen den arla di. Alangdang di ozü kibong yamai malitsü, ni yamai malitsü ta shia. Nenoki ya shiba ma jaji decision ji shidaksang. Tanüsa tang. Tsüngremi kotak nungi asen kibong dang, ne dang ashir tang. Kechiba yamai litsü. Aotsü aortem. Tenem lima, Tsüngremi shintepa lima nung alirtem. Aosa ao, nunga sa nunga. Alima yamai temenendaktsü. Chuba menen yong. Kangkidong nung angalaba Yisu Khrista yoka teji. Khrista kangkidong nung asüba amajok tekümdaktsü. Tsüngremi asenok metendaktsü mezüng yongi. Naga tenemi adua missionary tem asenok metendaktsü. Iba lima amajok tekümdaktsü. Par nüktsü ta asenok den lir. Par nüktsü agi asenok nüji kümdaktsü. Khrista yimli kümzüka yudi. Khrista arogo kümzüka yudi. Khrista ya agütsüba yimten yimli. Asenok idakji pa sentsüwangshidaktsüdi. Nüburtemi Yihusa dang kechi ashi. Aser nüburtemi Yihusa dang ashi, onoki Kibuba asen Tsüngrem tenzüktsü, aser pa dang angatsü. Tokong 24 nung aji shia lir. Tata kechi temen tokser. Bendanger ta shi. Idangji Yihusai nüburtemji pei senmang dangi odaktsü, senmang. Promised land. Nangzükba lima. Iba temoatsü kidong balala. Parnok alinük balala nung Israel nungertem alitsü asoshi lemtsü ajana. Kanaan lima to adongdang parnok jaga ka nung dang mali asüng. Jaga to lemsatsü ka to. Pei senmang dangi odaktsü. Temenen nangzüktet nung, Tsüngrem tenüng nung, alima temoatsü agütsü. Tsüngrem kuli sütsü atema agütsü. Asen tsüburtem nunga, mezüng tamangertem nunga, Khrista nangzüktet nung, Tsüngrem nangzük nung, Alima tajung, chuba menen tajung agütsü. Itemji mezüng lenirtem asü. Tanü asenoki Khrista ya agütsüba jenjang tajung mesen metu mesüli. Ne chidiabaji asenoki mezüng meshi mesüli. Asen mulungjang nung alenoka yudi. Khrista dak amangbaji kecha yagi asenok overcome masütsü. Pai metendaktsüogo, shibai aitsütsü, shibai atsü ka toktsütsü. Ao, kenken Khristai metentsüba nunga meimchiri arishi arutsü. Saka Tsüngremji asenok asoshi lira, asenok anema shiba li. Rom tapu 8 tokong 31 nung ashibaji mashi lir. Shibai pei chir süda meyoi. Asenok ajak asoshi pa bendanga agütsü. Pai asenok nem ajak magütsütsü ma? Khrista atema lir bangla ajak agütsütsü. Total salvation ta asüba ya he. Liberation from sin. Mezüngbuba nung, temenen nungi nüchi agütsü. Tanabuba nung kechi, asenok family burden kechisa li, kibong khuret kechisa li. Aseni mebentepa ko pai abener. Tenüngsang 68 tokong 19. Kibuba shibai anogo shia aseni mebentepa ko abener. Tasüba pai tokbaji Kibuba Tsüngrem meyong lir. Taküm nung tesamatsü, loss, crisis aika dena pai koji bentsür ta Tsüngrem o nungji ashir ya. Tenüngsang 68 tokong 19 nung züngra jangutsü. Hallelujah. Aseni abener masü sang. Aseni abener ma bilemra kobi maotsü. Anungji, temeimba tianutem, Khrista asenok metentsüra, kecha ya asenok aitsütsü makok. Aya sangurtem, Christian kibong nung alirtem, süairtem, nübu aser nütsü akümtsübuang. Anungji Kibuba ne Tsüngremi koba linak ne nem agütsür yangji na arishia litsü ta asür. Oba oja iteti Tsüngrem o tajung dang ashir. Tajung inyakang, tajung jembiang, Tsüngrem akümtsübuang. Ne study nung temulung agüjang. Arung, tekülemi odi arung ta ashir. Arung, tekülem agidi ta ashir. Shibai Tsüngrem akümtsübur. Study sang ta shiba angar Tsüngrem tenüng nung. Pei taküm discipline asür. Na arishi talang alitsü ta ashir jaji. Anitet 20 tokong 12 nung aji ashir. Nübui nütsü ya shibaji nai ao ta angar meinyakra, na crisis aika dentsü. Mesüra bang ne taküm nung Tsüngrem o nung ashibajibo na arishi magütsü ta asür. Arishi magütsü. Anungji Tsüngrem akümtsübuang ta ashir. Tsüngrem akümtsüburbo timtem tekang shia agi kokar ma, tushi agi kokar ma, rishikang shia agi kokar ma, ayawa rak ya kokar ma, item yagi kokar ma ta shia lir. Makoktsü. Tsüngremi asenok metentsür. Pai metentsüba anema kecha ya nokdaktsü makoktsü. Khrista dak asenok nokdakti. Tanep tesaktsü nung ni pongmang ka pongmang. Tzüjibo temokok ta shidang, ta aser tetsü ka, tanur tetsü ka idakji yir pei sasa agi süya angu. Nisung ka arua reprangdanger, ano masü, ano oa adoker. Tasü adar, ano arua reprangdanger, masür. Iba tetsübaja, pa sasa agi ayibaji. Ni ya jala dang ayiba. Tzüji temokok ta shidang. Masü temangji meper. Ajak na reprangdanger masür. Tasü adar ji. Ni yamaji sür saka adok, sangwa adoker asü. Ya kechi tetezü ta dang ni bilemdang. Ezekiel 47 tokong 4 nung ya, temokok tashi nung ni jajadaktsü ta shia lir tzü, sü temokok ta shidong. Aji tamang agi, na, deeper faith, tamang taroktiba agi, temokok tashi ta kodang adi aji asenok mungu jaja kodi tetsüng ya jemdaker. Tetsüngji lua jemdakbaji tzü current lir, aser asenok mangur. Anungji temokok tashi nung jaja dangjibo aji current lir tzüji, na, konga jemdaka mangur saka aji, asenoki aji ajima ajima jajar. Saka tetezü kechi, tamang agi jajar. Tamang agi jajabaji. Current, tata timtema waji crisis kar lir. Tamang agi jajatsüba dong. Temokok tashi nung pei sasaki araksüta asütsü na. Tamang agi jajatsüba dong. Sen indang bilemdang, na araksüta aser süng. Makamai ka indang bilemdang na araksüta aser süng. Ne sasaki na araksüta tesü. Oda temokok tashi nungji tamang agi jajatsüba to aji. Tasütsü salbo masü to, nai ajuruba timtemji. Temokok tashi nung kechiba nai timtem ta bilemer. Tanela jajabaji, jaja, jaja. Tuku tashi yar jajatsü to tzü tarokdak. Saka kechiba asenoki temokok tashi nunga arendaker. Ao, temokok jaji, tenük agi mangur tzü ta current lir, temokok tashi nungjibo. Saka tamang agi jajaba mapa ja. Christian kibong kaji na, tamang agi jajatsüba ja. Idakji takokba lir ja. Yisui shiko, kü dak nenok tesünep angutsü asoshi, ni nenok dang itemi jembiogo. Alima nung nenok timtem tekangshi kar. Saka tasüdang ni alima kokogo. Hallelujah. Tamang agi jajadi. Tsüngrem moajang, asenok ajak moajang. Takoker Khristan kibong lai o nungi ajemdaker asenok ajak temoatsü ngudaktsü nung asen sanaker dang kanga dang pelar aser Tsüngrem tenüng asanger. Ano ne wadang tenzükba nung Tsüngremi ano tamaba jenjang nung ajungketa amshiang ni ta asen nüburtemi sarasademtsür. Sentongtem tembang aru nung asenoki tatem küma ken ka tenti, ken züngdangba 152. Pa nem na anidakjang ta asüba. Ken züngdangba 152, lapoka lira bangla asenok ajak külemi noktaker tenti. Yisu asoshi temeim nüka litima, lenmang temesen oba tenotima, nai neko ajak pa nem sabendaktsür ma, pa nem na anidakjang. Pa ain agi na shitak kümtettsü, pa zü agi na merüktettsü, pa meim agi ne nela süngter, pa lenmang junger ta nai angutsü. Pa ajak pa sülen nai anitakner ama, pa tesünepji nai metetner ama, kodang amalangtsüsa kümzükdaktsüner ma, pa nem na anidakjang. Pa ain agi na shitak kümtettsü, pa zü agi na merükdaktsütsü, pa meim agi ne nela süngter, pa lenmang junger ta nai angutsü. Pa yimli nung nai teti tesenzükoner ma, pa tsüngdang teti nai ochi litima, nai akok akok tashiba mapa nung meratiba, pa den na anidakja. Pa ain agi na shitak kümtsütsü, pa zü agi na merükdaktsütsü, pa meim agi ne mela sentep, pa lenmang junger ta nai angutsü. Tatem nung telok külemi dang shilem agia sarasademer iba tekülem tembangdi. Hopta tepiyong Khristan kibong hopta sentong yanglur, akiyonga aruba ajak nung, tanelai aniba kibong, kibong nung chirnur, aser ano takoker Khristan kibong ta onük asem tashi asenok kanga dang takok ngua, sentong nung temoatsü ngua kidaktsüogo iba asoshi Tsüngrem nem tenüngsang agütsüdi. Aser asenok taküm nunga tensa tia yiprup balala arua kasa, item ajakji asenoki angazükba ama, Tsüngrem o nung shia aliba ama, pa nem dang anidaktsüra bangla item ajakji takoktsü ali nungji. Akoktsü asoshi Tsüngrem dang tashi aser taochi meshia, liyonga otettsü taochi meshia asenoki Tsüngrem dang tashi meshia sarasademdi. Aser sentong ajak takok nung ania aruba asoshi tenüngsang agüja asenok külemi dang sarasademtsü aser tatem nung amen ashitsü asoshi Tsüngrem o tongtio jembir asen saken nüker dang ibaji ashir külemi dang sarasademdi. Kodang nung aliba Tsüngrem, takoker Christian kibong ka asütsü nai onok ajar. Alima chuba menden, alima rongsen arishidang onoki nai nezüki alangzükba Christian kibong ka mesamatsü. Nai metentsüba amajok mangümdaktsütsü. Nai kümzükba taküm kibongi Khristar yimli oloshitsü tashi aitsü asoshi inyaktsü onoki angazükogo. Bendanger Tsüngrem oludaktsütsü tashi agütsütsü atema onoki meinyakli. Takoker Christian kibong ka asütsü asoshi Kibuba, nai onok nem Tsüngrem o tarok aika dang agütsüogo. Item taküm Tsüngrem o anepdang aonung shia onoki iba bilemtettsü. Na tenük meyipa Tsüngrem, nai temenen anema tenük mermer. Iba sülen onok anika maotsü. Saka taküm Tsüngrem o atalokja, takoker Christian kibong kaka onok asütsü nai yaruyang. Yisu tenüng nung senshia ozü tashi mishir item ajunga ne mulungba madangsang. Amen. Kümtetdakba Kibur Khrista, aser Tebu temeim, aser ta